11 minut po godzinie 4, a w studiu są nasi goście kabaret Purtce. Tak poprawdze ciężko ich je tu pomieścić, bo no poprawdze, oni są tu w siandze, łeblegle mnie normalno, ale na początku nowi nabetci tej formacji, to znaczy Agata Grenwald i Kacper Płetrekus. Witam serdeczno. Dzień dobry. Dobry. O, nawet rozumiem gadać, to dobrze. Następne rzeczy zaczniemy od Agatę, bo po pierwsze białci są przódka puścią, a te tak fajn wezrzy, że sobie w jedno po trapach w przódka wpuścił. Naprawie, tak poprawdze, to żeby ja wiedzą, że taci fajn białci oni załatwiają wes ich wegrę ze wsiedcich. Ja co bunda, co ty zeń do studia? Ale nie, dobrze, na początku musimy spytać, bo to jest tak, że go że białci są do kabaretu nie nadawają, że to chłopi tam sportę powiadają, a białci co nie znają. To jak to kolcebie z tym je? Znaczy, mi się wydaje, że dziewczyny też się nadają do kabaretu. Wojtka z Szymonem, mówię, znam od zerówki. Tak jakoś zawsze ich słuchałam, jak oni mówili na różnych konkursach i tak dalej. I tak jakoś się to od nich oni od uczyłam. zerówci taci głępo te pleścią. Jo! To jest pewno wrodzony. Dobrze, i jak to się stało, że tyś się dołączyła do tego kabaretu? Myśmy poszli razem do jednego liceum z Wojtkiem i z Szymonem. I tak jakoś się z Szymonem właściwie dogadałam, że w sumie fajnie by było zrobić coś razem, że tyle lat się znamy, a nigdy razem nie występowaliśmy. Mhm. Teraz pytam dreźgłę Kacpera Płetrekusa, jak kolcebie wezdrało, bo tu niby cała historia jest tym, jak te so płeznął z tą formacją i jak doszło do tego, że raza zaczęła tworzyć skecie. To było tak, że był Sylwester, a przyszedł do mnie Szymon, do domu. My się nie znali, a Szymon z mojego ojca zna. I tak, im akurat wypadł akordeonista. Oni mieli takiego, no, jakby to nie nazwać. I wypadł im po prostu, no taki niesławny był. To szukali nowego. No i że niestety musieli trafić na mnie. Żałują tego do dziś, ale no cóż, tak bywa. A jak już zadeklarowane, to muszą sobie tego trzymać. Jak wezrzy te wasze role w tych sketchach blues jest tacim dodatka do tego świadczigłecie? Poprawdze normalno graje w tych sketchach i bawi taledzy, tak jak ty ich terny założy kabaret Purtce. No już myślę, że dorastamy poziomem do pierwszych tych założycieli. Jeśli białcieny role bo chcą spytać, bo bardzo często w kabaretach jest tak, że to są chłopi przez białci przezeblekają, tam tego problemu nie ma, bo białka je. Jaci są twoje role, Agata? Znaczy, tutaj mamy Wojtek i tak odgrywa czysto role kobiece, ale... No może on tak prywatno lubi, ale to Tak. jego sprawa, teraz chcemy spytać o twoje role. Ale tak, mamy skecze z rolami damskimi, więc mogę się wpasować. Wszystko ładnie gra. Chłopaki pamiętają zawsze, żeby o roli dla mnie damskiej, także... Taci grani w kabarecie to jest bardziej tak jak w teatrze, uczymy so tekstu na pamięć, czy musimy improwizować spężna? Znaczy, ja zawsze byłam tak przyzwyczajona, już w szkole, że byłam w kółku teatralnym i tak dalej, to byłam przyzwyczajona tego, że miałam tekst, musiałam się tego nauczyć na pamięć, a tutaj właśnie Szymon próbuje mnie cały czas tego nauczyć, że improwizacja i że mam się nie przejmować tekstem, tylko tak jak wyjdzie, tak mówić. No I to wychodzi śmiesznie. I tyś bardzo dobrze so prezentujesz tu na naszej antenie, tyś bardzo fajn i fajn wezдрzyś i moś fajn głos. Agata, wez do Kundę przędzę, jo co załatwia tam plac w kabarece Kunda. Tak ci nak godumę z Agatą Grenwald i Kacpera Płetrekusa, nowym anoleźnikama kabaretu Purtce, a z tyma storyma kłenia ma tysieć pogodumę, po drogowych wiadłach krucechno przędzemy prawie do godci z dregum płełową formację kabaret Purtce. Znama w studiu je kabaret Purtce, tą razą godumę z Szymona Helanda i Wojcecha Cylką. Na początku do Szymona taci pytani z perspektywy biologicznej. Jak to je możliwe, że was było dwóch chłopów, a was rozmnoża? Wiesz, teraz są taci czasy, że to wszystko jest możliwe. Ja jedna rzeka, że tak so teraz w świecie dzieje, że baba za babą się leje. Chlop za chlopa głęboko ten świat je do góry noga ma wywrócony. Tak je, ale na ścieżce je przenomnie z czego są śmioc i kabaret Purtce to robi. Na początku chcemy tak podrechować to, co je za nama, bo wiele występów w tym steczniku było w gminie Puck. Jaci to były występy gdzie? No i jak publiczność reagowała? Belo tak, naprzód musia pochwalać moja rodzinna wieś i moja parafia.
Stażno, bo Stażno nas nie zawiodło, w Stażnie było przeszło 200 ledzi. Siedce pomidora ma wrzucone, ale dobra. To się I w siatce, i tak sala była żywy, nie? W siatce są tak zaangażowali w to i my są też przez to nakręcali, że my mogli co wici pokazać, nie? Bo wiadomo, jak ledze się bawią, to nama też odpowiedy. W strzele nie było też dość wiele ledzi, bardzo wiele ledzi, jak na wies trzeba żyć, że było w dażlibie. I w dażlibie też ledze były tacy żywi i w siatku. Belemy w Smylnie, belemy w... Pylcie, Pylcie. No tam ledze były też tak, ledze są fajnie nastawioni, no to jak przechadają, to chcą się bawić z nama, nie? I musimy stawić, że to zdaje egzamin tak, jak my to planowali, nie? Takie, ja nie drzwia, że wam je ciężko to tak wymienić, to wszystko gdzewa was tam pływa i to wszystko spamięta, z tupłe nastawieniem dwóch uszłych głoscy, ja widzę, że dość ciężko to wszystko spamięta, co to sodzało przez te dnie, tak czy inak teraz spytumałe to, co jest przed wama, Wejcechu, gdzie graje ta w nobleścim czasu i ciede. Tyle w niedzielę będziemy grali w Cejlbowie, na godzinę na 5. 17 oczywiście wieczór, bo tak z Ryna mamy nie w stylu poprzedniej imprezy. Tak a tymeś będziemy grali w Kniewie, będzie występ, to i nie jest nasza gmina, ale oni nas bardzo serdecznie prosił, tam Sławek Pobłecki to wszystko załatwił i do nich my tam tyś musimy jechać, jak źle oni nas posiele, to my to do nich zrobimy i to będzie 10, nie, 12 Lutego, jeść przed 12, prawdopodobnie, bo je daliście dzienne informacje, 5 będziemy grali w Mrzejzinie i w Żelestrzewie. Ale ty sielte sobie są jacyś tacy oporni, nie wiem, ciemłe. Oni chyba już nas nie ciele, tymu to tak wezmą. za wiele roboty oni To mają. jak oni na sterę cieją, no to zachęcimy bardzo serdecznie, żeby kabaret Purtce tam tyś mógł zagrać. Sterę ta ci pytanie do waju, skąd ta łudba na posiedzeniu składu? Nie, to lepiej na dwóch det ci zelec. No wiesz, jak nas je wici, to my musimy wici skasować. Nie, bo To nie, tak nie, ale nama nas chodzi też przede portejmy. wszystkim nie o te detci, bo te detci to tam je drogożenna sprawa. Ty chodzi o to, żeby nasi kasiebi znebali jak nywyci. Musimy mieć wszystko to, co kasiepści. Jak mamy swoje malene kasiepście, to musi być kasiepści kabaret, mamy nasze kasiepskie ziemia, kasiepści piesnie. Wszystko, co sobie wszędzie musimy wcisnąć nasze kasiebizna, żeby wszystko było tacie richtig nasze. I to chodzi najbardziej o ta nasza kultura kasiepska. Żeby gdzieś to wszystko nie zginęło i żeby młodzi cygnęli przede wszystkim do nas, do tyłu kabareta i do tej kasiebizny. Bo jak wiadomo, jak oni mają wzyrać na jakieś nudne spektakle, czy coś innego po polsku, to lepiej so przyjdą na kabaret Purtce, sadną, so posmieją i znamy pożarteją i wiadomo, to ich cygnie do tej kasiebizny tyłu, nie? Wiesz te co, jest tak płeciel jak tebe w Sejmie sejdzę, a nie w kabarece Purtce, nie? Tak, za mądry rzecie jak na Purtków. Ale ja wam też chcę pokazać jeden materiał, bo w nobleścim czasu w lezenie bundze zindzeni kłęła młodych kasiebów, ja ci tam powstało i był koło nas głos inicjatorka tego prawie kłęła. No i ona rzekła, że młodzi ledze z inicjatywą sami przechodają. Chcemy posłuchać. Na ten czas mnie se zgłosili ledze z gimnazjum z Lezena, które chcemy robić kabaretę. Oni też i będą na tej zindzeniem. Także ciejemy, że kabaret mopłe w stacji. Jacyś gimnazjalistce chcą zrobić kabaret w lezenie. Tere pytanie do Purtków. Wacie ta strach, że powstała konkurencja, czy raczej socesi ta, że coś tu dzieje? My sobie bardzo cieśmy. Ja nie wiem jak Szymon, kurde, on ma takie dziwne miny. My so bardzo cesimy, że mlodiso do tego garną, nie? Ale tak, prawda życiące, my jesteśmy bezkonkurencyjni. No ja nie wiem co kabaret kuńda na to rzecie. Nie wiem, co kabaret kuńda na to rzecie, ale płeprawdze kabaret Purtce młezie so chwolec, że taci w porządku i taci dobry, ale my i tak nie uwierzymy, jak my żadnych sportów nie uciejemy z waszej strony. Ja myślę, że pierwszy sport w życiu nama Szymon, on jest starszy. Dobra jej zacyżyka, że to jest lepszy. No jo. To jest jedno tak, jak my piszemy jakiś tekst, to jedno jest ten głupi i ten mądry, nie? Mhm. I też Szymon gada, no jo, ty kto zagryl tyłe glepasyłe, gadam Szymon, te chyba wieś. No i to jednak na Szymona wypadnie, bo on jako jedyny nie musi grać, by so tam musieli namęcić, żeby tego glepasyłu grać, a Szymon plus windzę i... Ale co te se nam ordei, żeby tego mądro zagrać? To jest dopejrze. No to jest inna bajka. Dobra, gadaj sport kucharny. Jewa ma rzeka, że w jednej parafii, nie wiem, da gadaldzy,
pracuje, taci robi, taci kościelny, jakby to nazwać, UB. No i tam jedna taka wielka, w jedno proboszczowi doniesie, co ledze w parafii robią. No i rysa nas o tam dowiedza, że na parafię my przyjechać niewierzący. No ale, żeby nie było, on do kościoła pójdzie, no bo wszyscy idą do komunity, żeby nie było, że sądze w lawie siedzą, nie? No i tak, ten proboszcz co tak szedł wieczór po msi, no i łeb myśleli, jak było teraz załatwić. A on miał takie bydla, my to tak nazywamy z Wojtek pół litra natchnienia, no i on łetem kta bydla wzyrę w ta tropa, ale tam takie biele uszczelka je, nie? On to wycignął, myśli, do szkole przyjdziesz mnie do komunii, co to w gęba wsadza, nie? No i przeszła niedziela, no i ten proboszcz tak ta komunia rozdywy, wzyrę, nie? No jakieś nowe gęba kleci, nie? No i on mu to, bach, ta uszczelka w gęba wcesnął, nie? No i ten tak kleci, nie? I tak greze, nie? I tak greze, jak knaga trywa na wejdze, nie? No i tak greze. No i ksiądz zrobił kuleczko i nazad kulniewa, ten dalej kleci, nie? No i on tak teraz na tego księdza zdrzał, on gada, proszę księdza, a co mnie ksiądz ty dol? On tak zdrzał, on gada, ne, calo błezi senie, nie wiś te? On gada, o, te mięso musiało odpięte trafić. Dobry. A teraz może jeśli Wojciech coś nam tyś wymyśli. Na kuci mej przed tym kwestele jesme, ty wama wyjka i to jest fakt autentyczny, to co ty rzeka. Siedź ksiądz rys, co fajn kul stawienianci, taka restauracja w stawnie. No i tak res idzie i wzyrę, czy tam czasem ja ci ministrant nie popije, albo kościelny. No i res tak przechydel wzyrę, a sostra zakładne ziarnowca siedzi. I ona tak ta seta walnyla, no i to górku zagryzla, nie? Seta walnyla, górku zagryzla, nie? Księdzowi to nie dopakuje. Tak on wlezł do tej restauracji, patrzy do niej, on gada, sostro, slechy to są, żeby we tak pile, we myce dawać przykład ledzą, a we tak pice. A ona tak, no nie, weź z dole, a ona gada, ja to robię, zmilo te do bliźniłe. A ksiądz gada, no jo, ale jakie to mam rozmiec, zmilo te do bliźniłe. A ona mu rzekła, bo moja siostra matyczka przelożone, my dzisiaj zatwardzeni, a jak je przyjda takie łestro na prynę, to ona so zesre. Nekujo, tak to jest kabaret Purtce, ja ci przed sobą postępny występę, u nich może ta przeczytać na ich Facebooku, tam sygnie wpisać kabaret Purtce i tam we wszystkich bieżących sprawach tego kabaretu możemy uciec, a z nami w studiu, no tu cała czwórka może teraz wymienia, Agata Grünwald, Kacper Płetrekus, Wojciech Cyrka i Szymon Heland. Bóg zapłać wama. Bóg zaplać.